Nigerians don go dig out old videos of APC campaign o. They say you cannot keep deceiving us with this cock and bull story. In case you see my face for the first time, my name is Acapella, aka the Dollar Remix, aka the Golden Boy. Welcome to the Acapella Show with the Eagle's Eye. Don't go anywhere. I is coming back. This afternoon, I say make I relax. Now Eagle play come meet me say, oh boy, no think dey sleep. I say, Eagle, man, I just tire. Eagle say, even him say make him try sleep. Nigerians no gree make him sleep. I say wetin happen? He say somebody just call and say, Eagle, are you sleeping on what's going on? Can't you see that dollar is 710 right now? Eagle say, that's good news now. After I'm making dollars. The person say, Eagle, it's not good news, it's causing inflation. Whether you're making naira or you're making dollars, it's causing inflation. Eagle say, so what do you want me to do right now? The person say, Eagle, I know say na you dey show us things, but I beg, follow me, ma go show you something wey happen way back. I don't know whether they don born you for Nigeria that time. Before this party enter power, come ma carry you go show wetin dem tell us. Na Eagle follow dem go. I say, Eagle, you wey don go see am, me now and this other rest of the people, we too wan see am. Guys, sit back and relax. Let Eagle take us to where they took him. Wey see wetin these people promise us before they come into power. I is coming back. I'm not sure what he would be urging if this government had not failed. If they had managed the economy well, and the dollar was still trading at 120, 125, it's going to be a hard sell for General Buhari to tell you that he will reduce it to 50. Because you would then love to keep what you have. Not so? If you could buy fuel without queuing and refineries were working in Nigeria, you know, Nigerians will be working in those refineries. But that is not their own way. Their own way is to import and ship jobs that ought to be yours to European refineries. The truth is that this administration has failed to keep the promises that they made to you. And so, because they have no record to present before you, the message is hate, the message is fear, the message is division. Now, My brother, you know say to drive motor with mouth, e no dey hard o. You know say you never carry motor, then all those people wey dey direct you to park, dem no sabi on ignition, na dem go dey tell you, "Kowa, kowa." No, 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 like this. Meanwhile, na like this dem mean o. Like this, oga, like this. When you call Igbo, oga tell you like this now. My brother, you no get who no sabi dance when he sit down. Everybody wey sit down na better dancer until they say everybody stand up. Now you go know say dance no be small thing. Anyway, Nigerians reacted as usual when Eagle go see this video. I got a bit of one or two reactions. Eagle bring and come back. I'm gonna read them out to you. Sit and relax. I is coming back. So I'll take a few of the reactions as usual. This first one is coming from I am underscore Mayaki. He said, "The most difficult job to do right now is defending this government. You must sound very stupid to your own self." This other reaction came from Gift 7705. Said, "They should have at least left the naira at 195 to 200. They should have left a bag of rice at 8,000 naira. There wouldn't be need for any of this bunch of failures." Dico 10. "Anywhere APC dey do campaign, na to carry big TV and speaker go there. They play all this video for them. All Nigerians should be ready to do this anywhere they are campaigning." Anyway, Chicks Jiggies. "Criminals and failed liars causing chaos and confusion all over the place, wasting everybody's time. The internet never forgets, Mr. Fashola. Na these animal stories una take do Nigerians wayo that year. Please, enough of this nonsense for all of una wey be APC. Nigerians want to try another viable option with Labour Party. Anyway, that's the reactions from Nigerians. It's not me o. As they sent me, I deliver to you. Until I see you guys at the next level, of course, follow my social media handles as e dey display. You know it's 2022. My name is Acapella K, the Golden Boy, chilling here with the Eagle's Eye. Do you with you? It's only you that can utilize you. Ajay Akapi, you dey motivate.